El a nase tres di desèmber diesnuebe seis sinku. Kantante, kompositor, areglista, dominando vários instrumènt. Awe nochi nos ta bai papia ku Tico Wanga den Partu. Bon bini den Dale Clave. Nos ta bek un djisi. Ey chikí, bo por yuda mi ku un kos aki pasobra mi ta mira kiko tin por ta aki den nan. Bo por yuda mi kiko tin para aki nan ami? Mai mi brother, kuantu bia mi bisa bo no, bo tin un wak un bril no mi brother. Ah bo, awor sin yega tempo todo ruman. Si eso, bo tin un wak un bril, awor si ki dia bo ta siña homber di Dios? Wak den bo kara aki. My Eye Optical, ban tira un bista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, ta midi wowo, midi presion di wowo, constata catarata, drecha tur tipo di bril, ta traha cu ZVK, rebaho pa AFBW y ACU. My Eye Optical, telefon shete uno shete, ochenta i ocho diesinku y shete nuebe sinku, ochenta i ocho diesinku. Pa bo mira bo manera mai. Na My Eye Optical, aynan bo mester ta. Magic Grill, Sinti e diferencia cerca nos. Grill al carbon, cu e miyon grill aki na Boneiru. Un lugar familiar cerca nos bo por come y disfruta den famia. Nos tin area priva pa fiesta disponibel. Habri di djarason pa djadumingu for di cuator djatardi. Y tambe cu nos Kids Corner cu bouncer y pool. Tur esaki na Magic Grill na Tera Kòrá. Magic Grill, shete ocho sinku, nobenta i ocho, sero dos. Sinti e diferensha! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bon nochi, bon bini den otro Dale Clave awe nochi cu nos ta ban presenta bo artista, un artista boneriano. Esaki ta partu. Pasobra nos a papia kuné kaba anterior, pero esaki ta bira e di dos parti pasobra nos a keda na mitar, segun mi no un kuart, nos a keda ni na mitar, un kuart nos a keda di tantu kos ku e muchanan ke hasi. Nos ta papiando, nos ta bai papia awe nochi, nos tabata papiando kaba, esaki ta partu Tico Wanga, nos ta bai papia kuné den su di dos parti. Tico, bon nochi, danki atrobe. Pa aseptá nos invitashon den Dale Clave. Bon nochi. Giovanni, bon nochi. Bon nochi tambe na bo televidentenan. Danki pa e invitashon, ta un plaser pa nos por te atrobe den Pardos. Sí, nos nos tin ku nos tin ku rond af e kos aki. Sí, sí, nos por bai par tres. Nos tin ku rond af esaki pasobra ta basta kos tin. Sí. Nos por bai par tres tambe, pero depende. Si ta necesario. Si ta necesario, si ta necesario. Ok. Ban sigui, pasobra bia pasá nos a papia di, nos a keda na Festival di Tumba, pero tòg un curiosidad, pasobra bo a papia di cu Scobar a duna bo un trompet. Si. Bo ta acorda? Corectamente. Anto bo ta por. Sí. Ku esei, pero bo a mira bo ta toka trombon. Sí. Dikon? Di unda e trombon? Bo a disidí di toka trombon si esei ta mas fásil? Sí. Ta kòrda tabata na aña 88 ku mi tabata den den opleidingsschool di polis na Kòrsou. Anto e tempu ei un di e dosentenan, Ramiro Escobar, tambe ta hopi konosí na Boneiru ku ta toka ku mariachi el a traha den polis akinan tambe. Anto el a puntra mi mirando ku mi taba mi ta músiko, el a puntra mi, ey, mirando ku bo tin sierto konosementu musikal kaba dikon bo no ke bo no ke toka un blaasinstrument huntu huntu ku mi? Anto e riba mesa bo ta bo ta bay skohe esun mas famoso no, ke men di eigenlijk ta trompetista, mi ke bira trompetista. Anto el a el a fiami un trompèt di ei. Anto asina mama kuminsá ta mishi ku e trompèt. Despues di esei a sigui asina, despues mi mes a kumpra mi mi trompèt. Pero mi ta kere dor di usa téknikanan robes e tempu ei mi tabata mi tabata skùr mi lep hopi. Mi tabata asina entusiasmá pa train riba e instrument ku mi tabata train práktikamente tur dia, pero mi no tabata usa un téknika korekto. Anto esei tabata pone ku mi mi lep tabata keda skeur konstantemente. Pero Escobar a no a duna bo e e Sí, e sí. teknik korekto? El a el a duna tur e tekniknan korekto. Pero bo sa, atrobe tin bia den den músika e ta duna bo e teknik, pero ami tabata pone e e e mondstuk na e kaminda ku ami tabata sinti manera tabata kómodo, pero ku no nesesariamente por ta ta e kaminda ku bo mester pone. Anto, ya, dor di esei mi a mi a yega te na un sierto nivel kuné ku despues mi a disidí di legumai. Anto, pa nos bula un stap Pa nos bai e parti trombon. E parti trombon mi a konsider'é un tiki mas fásil di paso e bokia ta un tiki mas grandi. E no ta drumi chikitu riba bo lepnan, dus pa ami na e momentu ei mi di bo sa. Anto semper mi tabata gusta e sonido di un skuif trombon. E sistema ku un skuif trombon ta zona, por ehèmpel den tumba, zona den salsa, semper el a interesá mi. Anto e ora ei. Na 2011 mi ta kòrda ku nos a bai e entertainment band ku nos tabata tin e tempu ei, mi a refors'é ku un par di supladó di Kòrsou, anto den nan tabata tin amigu di mi hubentut Hector Samson tambe bini. Anto mi a hasi un wega kuné na momentu ku nan tabata bayendo bai Kòrsou, mi a hasi un wega kuné, mi di kuné, ey, mi tin gana di siña toka trombon. Anto e di ku mi, Bo tin gana di siña toka trombon? Bo tin ku kumpra trombon, anto nos ta wak kon kon nos a siña bo. Pero kiko e evento ei tabata ta? E. E ku Hector Nabi toka, Si. esei ta Festival di Tumba Hubenil. Ok. Festival di Tumba Hubenil, mi a reforsá e e entertainment band, e reforsá on time, anto pa pa kompañá mi yu muhé e tempu ei, anto Ah, ok. ku un otro Ok. mucha hòmber ku ta subrino di di Shendel Beaumont. Anto nos a bai, anto despues di esei ora m'a bai hiba nan airport pa nan bai bek Kòrsou, anto m'a Mane medio hasi un wega kuné ku ei mi tin gana di siña toka trombon. Anto rei despues el a duna mi un model di trombon ku mi por a ku mi por a kumpra ku ta ku el a konsiderá unu bon. M'a buska e trombon anto asina e kos a kuminsá. Kada dos siman mi tabata bai Kòrsou. Riba djasabra si. Ta tin dia ku mi tabata bai meinta bin bèk anochi òf mi ta bai riba djabièrnè mi ta bin bèk djasabra anochi òf mi ta keda wikènt. Pero kada dos siman mi tabata bai. Anto tiki tiki pero sigur bo bo ta mira e desaroyo. Hector ta un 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 persona, un musico hopi reconoce su su abilidadnan pa duna les ta tremendo. Y el a bisa mi, mi mi ta bai siña bo anto un dia nos dos tin ku para toka huntu. Pero e e e ko esei tampoko no ta fásil no, manera e trompèt, e trompèt ta mas difísil. Pero su posishonnan t'ei. Bo sa ku ora bo primi tal, ta tal ta sali òf tin E sierto trombon bo tin tono, ku buska e bo tin ku tono. busk'é. Pero bo sa e e e esei ta atrobe training. Sí. Esei ta e training. Un trombon, laga nos bisa den snaar instrumento meskos ku un kontrabaho. E no tin e trastanan ku bo sa ta ke posishon ta, pero dor di training regular ta yega un kaminda ku bo sa na unda e posishon ta. Anto einan bo oido ta yuda bo masha masha hopi. Bo oido ta yuda bo hopi pasobra si bo oido no ta no ta yuda bo den e kaso ei, bo tin bia bo tin mai tira un tiki un tiki half einan e ta zona e ta zona Un semitono of e ta zona zuiver. Primero zona semitono, bo no sa, pasobra bo tin e oido. Correctamente, si bo no tin e oido, pero ya door di train hopi bo ta logra haña e posicionnan. Pero ta hopi disciplina si. E ta hopi disciplina, e ta hopi disciplina, anto mi tin cu bisa cu mi a toca den presentacionnan un par di bia, mi a toca e prome bia cu mi a toca. Echt públiko tabata huntu ku Ecto mes. Ecto haña un proyekto pa ku e grupo krioyo Tutti Frutti. Tutti Frutti mi ta kòrda ta kuantu aña nan a kumpli di kumpli di anto Ecto mester a traha areglo di bras rondó dje piesanan. Laga nos pone asina, ke mente piesanan ku tabata eksistente kaba, anto nan a bin ku un konsepto pa e dia ei, pa ku e selebrashon e dia ei, mi ta kòrda riba Freewinds, pa a bini ku dos trompèt, dos trombòn. Esei tambe riba su mes tabata bastante pisá pasobra ya mi tin ku bai toka ku un músiko versá kaba ku ku ta toka instrumènt ei pa tantu aña, ku tin un eksperensia, e amo ta dosente. Dus e tabata un strès pa ami, pa mi tin ku para ban di dje pa toka, pero esei tabata e challenge tambe ku a pone mi hasi mi bèst pa na momento ku mi ta para ban di dje Mi por hasi e trabou na su satisfaccion. Pero ta crioyo tambe ke meri ta. Si, si. Ku un kos, un ta balada E no ta uno, dos. Korekto, korekto. Tabata tin sierto konan ku tabata un tiki kompliká. Si. Pero danki Dios e dia ei ku hopi esfuerso nos a nos a ègt train pa e presentashon. Anto mi ke sa ku Tutti Frutti mes si mi no tin era ta un òf dos bia nos a train. Pero prakti e tur e sobrá training, mi tabata train na Kòrsou, nos tabata train ke Bras. Sí, sí. Anto yega aki nan harma den un òf dos training, bai hasi presentashon riba Freewinds, ku por sierto bai hopi bon. Awo, bo ta, bo tin e trombon tené ainda òf? Lamentablemente no, lamentablemente no. Awor, pa kuantu tempu? Pasobra e kos si bo laga e para tambe, bo ta Sí, bo ta sí, sí. pèrdí. E ta un, e ta un un instrument, blaasinstrument, Ta ta si bo no train constantemente cune bo ta perde. Y lamentablemente mi ta ser super eerlijk mi a lag'e drumi mucho hopi pa diferente motibu bo sa pa den comienzo cu e cos a cu mi a cuminsa cune mi a toca cu bandanan den carnaval echt dushi mi a disfruta esey. Pero bo sa, si bo no tin un banda vast pa bo toca den dje, ora bo mi ta toca den carnaval, mi tabata reforsa eso. Ami cu Riley, y bia cu Philip. Dus si bo no tin e banda vast pa bo toca den dje, cu bo ta keda ensaya pa bo keda train e mesun conan na cas, e technieknan. Ta e un kaminda ku e ta kansa bo. Sí, esei ta e punto tambe ku e trompetistanan akinan, segun ami, awor aki, nos papia dje awor aki tambe, pasobra no tin trabou konstant pa nan. Korekto. Anto e kos ei ta pone ku bo mester tin hopi disiplina pa tòg bo keda riba dje. Korekto. Sin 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 fada bo tin un banda, eh? Korekto. I e falta di un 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 dosente tambe, un dosente pa konstantemente bo bai lès, anto pa bo pa e lokual ku bo siña tambe bo ta esei ta músika. Sí, bo tin ku bo tin ku put'é den práktika. Korekto, pa bo ta keda bo sa pasa pasa ta un lader na kas. Train cierto tecniek cu bo lepnan. Pa toca na unda. Anto, osea, e ta yega un caminda cu, e ta yega un caminda cu lamentablemente, no, lamentablemente, cu mi, mi ta sinti awor aki cu si mi tin cu bay atende cune di nobo, e ta bay exigi tempo di mi, e ta bay exigi esfuerso. Pa casualidad awor aki tin un, un meneer di. di Kòrsou, señor Albi Navas, e ta bini ratu ratu Boneiru i m'a kuminsá vòlg e lèsnan atrobe serka dje. Awor e ta biniendo, e no ta permanente ainda na Boneiru, pero e idea ta pa e bai kuminsá bini permanente, anto mi ta spera di kurason ku lo tin mas hende interesá Pa un dia nos por tin un un brass section stabil, un par di supladó stabil, un grupo grandi anto ku nos mes por hasi e trabou, hopi trabou Sí, aki na. pasobra wak, ami ta bisa bo tin varios temporada ku bo ta sinti falta di koe hopi tiko. Sí. Festival di tumba, regata, bo tin bo tin diferente. Actividad cu bo ta sinti falta di dje, anto e bandanan ki nan no ta tocando hopi, no ta tocando tur siman, laga nos ta sincero. Si bo tin un, laga nos bisa, un seccion di bras bon di train, e por reforsa E diferente agrupacion correctamente, correcto. E ora ta pone si, anto e ora si bo ta haña smaak pa sigui, pasobra bo sa cu bo tin. Correcto. Ora bo ta presenta, wak, e musico, musico ta toca bo ke toca. Si, correcto. Toca bo ke toca, bo ke toca den banda, bo ke, bo ke tende con e coy ta zona cu un segunda den bo banda, of un primera den bo banda, bo ke tende. Anto si, si e no t'ey, bo sa, bo ta cuminsa cu e disciplina si, bo ta bay cu bay cu bay, pero ta yega un caminda cu sinceramente. Bo sa, bo ta bisa, anto e ta e ta eksigí blaasinstrument ta eksigí, por ehèmpel, un tiki diferente for di, por ehèmpel, un piano ta eksigí di bo. Bo komprendé? E piano ei, bo sa ku bo ora bo primi do ta do ta zona. Ta e do e ta zona. Te ta zona. Trombon bo tin ku busk'é. Trombon, bo e mester tei, e me un blaasinstrument bo bo e forma di bo boka. E kantidat di airu ku bo ta manda den dje, esei ta determiná e tono ku ta sa. Dus, ya, ku training bo ta yega hisa hisa e but'é, pero na momentu ku bo pèrdè koyo un tiki, bo tin ku bai train atrobe, pasobra no ta solamente supla i skuif den kaso di un trombon, tin forma di boka tambe. Tin e e spirnan di boka ku bo tin ku train, tin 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 ehersisionan di rosea ku bo tin ku hasi. Anto si bo kai atras di esei, Bo tin ku kuminsá train duru bèk pa bo yega na un nivel, anto despues pa bo sigui. Korekto, korekto. Bueno, ok, nos ta tin tin mas agrupashon tambe ku bo a forma parti di dje. Despues di IMAS, despues di IMAS bo ta tin, ki ta tin despues di IMAS? Despues IMAS Mi a forma parti di un agrupashon di Alfred Nicolaas e tempu ei. Manera nan ta bisa na hulandes, hou mi ten goede. Si mi no tin erá e tabata yama Name and Surprise. Si mi no tin erá, huntu ku Ronnie Bok, Papa. E tempu ei tabata tin e mucha hòmber Guido Solis tambe mi ke sa yama, e tabata toka sax. Nos a nos a toka un par di toká kuné tambe. Despues di Name and Surprise, Si tabata ki tempu? Ki ki Bosa dékada Giovanni, nobenta? Nos a subi mi nobenta kaba, no? Si, si, si. Pasobra Imas a kuminsá nobenta Imas a kuminsá. Imas a kuminsá nobenta. Anto despues dje sei ku mi a bandoná e banda. Ma Name is Surprise si tabata un banda grandi tòg? No, no ta dje grandi. Nos ta toka ku eigenlijk bo sa tabata tabata un grupo pareu di di por ta seis músiko, shete músiko. Anto ki ki bo toka eiden? Eiden mi a toka bas. Eiden mi a toka bas. Mi sa e. Bo ta kòrda Aitel, pianista defuntu? Aitel tabata toka piano e tempu ei. Nos a nos a toka un temporada, no largu si. Despues di esei e banda stòp di eksistí. Anto mi a bai pasa na forma parti, pero mas parti komo guest star di Magic Sound. Magic Sound m'a toka m'a toka bastante un par di aña ku Magic Sound. E tempu ei, tempu ku ami a sera konosí ku Magic Sound, Miguel tabata tokando bas pero riba keyboard. Miguel ta toka bas riba keyboard. Anto nan ta biba na Calle Merenciana einana. Anto ami tabata biba na un flat ku ta patras di Senti Bario Nikiboko. Dus nos tabata seka einan. Sin mas sera konosí ku nan pasobra mi ta na kas mi ta na train anto bo ta bai tira un bista. Ma sera konosí ku ku Semio, por sierto bon amigu di mi, sera konosí kuné. Anto na e momentu ei mi a kuminsá ta bisa Miguel, ey Miguel, e konosementu ku bo tin riba keyboard ei lo bo no ke pas'é over riba e bas ril? Anto tiki tiki pero sigur mi tabata mustr'é sierto kosnan i Miguel tabata kapta kos masha bon mes. Te despues Miguel a bira un bajista ku mi ta bisa rèspèt. Un dje miñona, eh? Rèspèt, Sigur. rèspèt. Si. Pasobra Miguel. bo sa ta amo ta amo ku fi, e gai Si, ta tin si, feeling fe si. chikitu. E homber tabata tokando un bas riba e keyboard ku mi di e e si e homber ki siña toka e bas ril e ta bira i ta manera mi a pensa el a bira un tremendo bajista mi no sa ku ainda e ta e ta e ta tokando dor ku e ta hopi den un parti religioso awor aki mi no sa ku e ta tokando ainda pero tabata un Of laga nos bisa ta un tremendo bajista boneriano. Hopi bon abilidad, e tin, su konosementu tabata tremendo. Anto mi ta spera di por mir'é un dia trobe tokando e bas ei pasobra e ta den gran forma. Bo a toka un par di aña ku Magic Sound komo basista e ora? Korekto, si. Tabata tin un temporada tambe ku m'a toka piano ku nan. Toka piano ku nan. Despues di esei nos a bai nos a bai Hulanda un dos biaha ei tambe ku ku Magic Sound. A bai Esei Hulanda. tabata tempu esei tabata tempu ku Magic Sound na Carles Beach kisei no? Korekto, korekto. Korektamente. Si, si. Na 96, 96, kisas ta 96 nos a bai Hulanda ku ku Magic Sound. Despues atrobe na 99 nos a bolé bai Hulanda ku Magic Sound atrobe. Despues di Magic Sound, nos a yega na e momento. Tempu bon digo. Si, bon tempu, bon tempu. M'a toka ègt, m'a disfrutá di e temporada tokando ku Magic Sound. Siña hopi di Semio. Semio sa bisa mi ku el a siña hopi di mi, pero mi tambe, bo sa, mi ta mi tabata wak sierto kos, sierto, ata otro tremendo músiko ei, Semio Jacobs. Sigur. Tremendo músiko, su ruman muhé Samantha, tremendo kantante. Anto na momento ku nos a drenta aña 2000 na ei, kisas 2000, 2001, Semio a disidí ora ei ku e banda ta bai Kòrsou. Anto e ora ei mi a, ya, di mes e ora ei bo, ami ta akinan, e banda bai Kòrsou, ku despues Magic Sound a bira un, el a bira Orkesta Magic, ku tabata un tremendo banda, tremendo banda, usando e palabranan ku nan ta usa awendia, Semio ku su banda tabata dominá kaya na Kòrsou kontra bandanan ku Ta existente basta aña caba e banda a tabata hopi exitoso na Kòrsou. No ya bo no ta verwacht otro tampoco di un persona cu e dedicacion cu Semio tin bo ta bo ta verwacht cu su producto ta tremendo. Dus despues di esey tabata. E ora ei mi mi a sigui no formando parti vast di banda, pero tocando den carnaval, tocando den fin di aña cu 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 gaita. Mi a bay forma parti tambe, esey tabata prome, mi tabata toca cu e cu cor di Rincon tambe. E kor tempu ei tabata kor hubenil huntu ku Serrel ku manera mi a bisa ku Benoni nan aki Dwight. Despues di esei nos ta sigui bin ariba mi a toka partisipando na diferente mi tabata gusta mas tantu partisipa na festival di tumba hubenil. Ta kòrda ami ku bo mes a yegi traha un areglo mi sa ku bo ta kòrda pa Raul. Piar, ami ku bo a traha un areglo ku e tumba sali prome finalista. Mi mes no ta kòrda e tumba for mi kabes, pero nos dos a trae. Mi ta kòrda ami tabata tin e parti, e idea, e idea di sierto partinan ami a bin kuné, aba rònt e af, dus nos dos tabata areglista dje tumba. En todo kaso, m'a m'a hasi hopi komo aregl komo kompositor den Festival di Tumba Hubenil. Tabata tin un par di tumba ganadó ku ku Marvin Abdul. M'a yegi komponé tambe pa Roderick Boy tambe den festival di tumba. Mi no ta kòrda awor aki ku ta hubenil òf ta grandi. Johnny Vlijt tambe mi a komponé un par p'e. Tabata tin diferente hende ku m'a komponé p'e i mi tabata tin e suerte tòg ku mi tumbanan tabata kai. Tres di tres finalista, di dos finalista prome finalista ganadó. Tumba, tumba ta komo kompositor, tumba ta e kos ku bo ta feel mas tantu, no? Si, si, si. Pero bo yegi traha otro género tambe? No, no. Tumba so? No. Tumba mi a yegi traha, pasobra esei mi ta, bo sa, bo, bo, bo ta, manera bo a bisa, bo ta feel e. Tin, tin hende por komponé diferente género, pero ami, ami ta e, e tumba mi ta. Mi a identifiká mi mes kuné, mi tabata, mi ta traha mas fásil riba dje. M'a komprendé bo. Pero bo no a, bo no a pensa nunka di, di hasi otro M'a kos? pens'é, m'a pens'é, m'a pens'é, Mi ta pero. imaginá mi komo kompositor. Sí, sí, korektamente. Sí. Pero bo sa, ya, por ta un dia lo mi, lo mi ke skibi un, un salsa, un bachata. Mi tabata tin masha gana semper di skibi un bachata. Ke bo, ke bo krioyo? E ta bisa bo nada? Crioyo tambe, bo ta pone leso mi mente. Crioyo tambe m'a pensa pa otro aña mi bai bai skibi algo. Sí, sí. Pasobra e ta hopi cerca di e. E ta cerca, di e tumba. Aunke cu hendenan no ta kere, pero e ta cerca. Correctamente, e ta hopi cerca, e ta hopi cerca. Dus, ya, asina, asina esey, eseynan tabata e, e Pa ku festival di tumba. E seis por ocho ta bati te den fondo di bo kurason. Masha dushi mes. Esei si ainda, ainda festival di tumba, por ehempel ora ku e festival di tumba ta pasando na televishon, mi ta plug mi bas, sinta toka huntu kuné. Si. So e kos ei ta, mi mi ta gust'é, mi ta gust'é masha hopi. Dushi, dushi. Mi ta gust'é masha hopi. Shonda, nos ta papiando ku Tico Wanga awe nochi, dale clave bo mes sa, nos tin hopi mas di papia pasobra ta hopi mas kos tin. Den di dos parti nos tin video tambe pa bo sta pa bo sta wak ok nos ta bek ku GC. Ey chikí, bo por yuda mi ku un kos aki pasobra mi ta mira kiko tin por ta aki den nan. Bo por yuda mi kiko tin para aki nan ami? Mai mi brother, kuantu bia mi bisa bo no, bo tin wak un bril no mi brother. Ah bo, awor sin yega tempo todo ruman. Si es bo, bo tin wak un bril, awor si ki dia bo ta siña homber di Dios? Wak den bo kara aki. My Eye Optical, ban tira un bista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, ta midi wowo, midi presion di wowo, constata catarata, drecha tur tipo di bril, ta traha cu ZVK, rebaho pa AFBW y ACU. My Eye Optical, telefon 717 88 15 y 795 88 15. Pa bo mira bo manera mai. Na My Eye Optical, aynan bo mester ta. Magic Grill, Sinti e diferencia cerca nos. Grill al carbon, cu e miyon grill aki na Boneiru. Un lugar familiar cerca nos bo por come y disfruta den famia. Nos tin area priva pa fiesta disponibel. Habri di djarason pa djadumingu for di cuator djatardi. I tambe ku nos Kids Corner ku bouncer i pool. Tur esaki na Magic Grill na Tera Kòrá. Magic Grill, 785 9802. Sinti e diferensha! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bon bini den e di dos parti di Dale Clave awenochi papiando cu Tico Wanga masha masha gezellig mes. Ban sigui Tico. Abo tin hopi añ den farandula atendiendo cu farandula. Awoaki bo ta activo ainda awoaki of? Practicamente no. Ok, ok. Practicamente no. Pero mi sa cu sigur wa ora cu bo ta den farandula once, bo ta den farandula semper. Si. Anto Si. bo ta sigui djacerca sigur. Si. Bo ta bo ta sigui desaroyonan. Nos a papia di tempu di Magic Sound, tempu di Happy Band, Sí, korekto. Karis Beach, Masha dushi Trafiko tempu. Pegá Ifo. Masha dushi tempu. Kiko ta pasando awoki? Ki bo ta, kon abo ta, di ki, kon bo ta mira e farandula awoki? Di kon, osea ami no sa mira e kosnan mas. Ki, kiko ta pasando? Ki, ko, ki abo ta pensa Bos, ku ta pasando? bo sa Giovanni, Nos ta bai papia un beki di on time. Sí, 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 korekto. Ku on time ainda mi tabata mak mei, tabata mira e e parti ei. Ku bo ta toka na un happy hour, e lugá ta tapá ku hende, bo ta toka na un fiesta di kas, un fiesta privá, e lugá ta tapá ku hende, hendenan ta gosa bo. Farándula a kai manera den un dip na Boneiru. Di kon bo ta kere, Tico? Mi ta kere ku, wak, si bo organisá un fiesta, i i i mi por bisa eerlijk, den añanan nobenta tabata tin un, nos tabata organisá fiestanan òf hendenan tabata organisá fiestanan i mas Glendon Friends den Tera Kòrá Ranch lata lati hende. Yen yen di hende. Sin banda di niun kaminda, dos banda di Boneiru, nos tabata toka por ehèmpel na Rincon, na Kabuya Ranch, yen yen di hende, hendenan lokal. Bo tabata tin atrobe fanatismo, hendenan di Playa ta bai pa Imas, hendenan di Rincon ta bai pa Glen and Friends, nan tur ta join huntu. Tremendo fiesta. Korekto. Na momento ku bo públiko stòp di bai fiesta pa kalke motibu i mi ta kere tin bia tambe promotornan tabata ora ku bo keda invitá banda djafó bin hopi bo ta bo ta mata bo mes farándula. Bo ta malkriá nan. Ami ta nèt mi ta bai bisa bo e kos ei. E pregunta ta, bo ta kere ku e influensia djafó ta un ròl den esaki? Sí. Pero esei no ta completamente falta di e promotor so, pasobra nos bandanan tambe tin cu produci. E banda djafoya, Corecto, corecto. e banda djafoya ta produci un CD, e ta saca composicionnan cu ta bira hit. Ami como promotor Epa, wak un ratu. E banda ki tin un piesa ku ta sonando na radio Pisai, mi ta manda buska e banda, mi ta yena mi fiesta kuné. Anto e pret ta ku nos na Boneiru aki komo banda ta hasi nan popular pasobra nos ta tokando nan piesanan anto sin produsí di nos mes. Einan nos ta. Epa, sea. Einan nos ta. E kos ei mes. Anto si si nos no produsí, si nos no produsí i. I djaya banda, wak, e kos aki ta manera un manera nan ta bisa manera un sirkulo visioso e ta. So ora bo produsí tambe, abo sa djesei, si hende no ta yama pidi bo piesa na radio, si e DJ no ta toka bo piesa na radio, nan no ta karga bo. E tempu ya ta tin bendemento di CD. Bo ta graba bo CD, si nan no kumpr'é i por ta ya. Nan no a gusta e piesanan of no ta karo paso si e DJ atrobe e DJ nan e tempu ei bo tin hopi rol den esei. Ta un DJ ku ta toka na radio ta hasi bo piesa popular. Si. Tur banda ku ku graba ku tin un piesa nobo ta e DJ na radio ta hasié popular. Sigur. Te ku mi ke sa tin yen banda ku bisa bira bon brother di DJ pasobra pa e DJ karga e banda e ta toka e piesa. I mi a bo ta tende poko piesa ku bo ta puntra bo mes e e komo musiko no. Bo ta puntra bo mes, bon, e koki a bira hit, en tin un klas di letra, praktikamente areglo, no esaki te aya, pero ya, dor ku e DJ ta toka e koi i grita den dje na radio, el a bira popular, e banda ta haña su nòmber, banda ta wòrdu buská, ora ku e banda bin djafó, e ta kobra su sèn, asina e banda ta sigui krese, pero si komo banda di Boneiru, bo públiko no apoyá bo. E DJ no toka bo piesa hopi na radio. Òf bo mes no produsí un kos na sla, laga nos laga nos ta sinsero i wak ke tur dos banda ta yega un kaminda ku bo banda no ta no ta funshoná mas. Wak, ma mi ta puntra kasi tur hende ku bini den e programa aki dikon pasobra ku mi ta hopi preokupá ku e situashon di e farándula. Tin hopi banda, bo por konta riba bo dede awor ke tur e bandanan na Boneiru kuantu bia nan a toka den un aña. Sí, sí, sí. Ma komo e ta hopi tristu Sí. kompará kon nos a drei antes ku ku Magic Sound ku. Toka tur weekend. Tur weekend Toka tur ruman. weekend, sí, sí. Toka Anto tur bo weekend. ta toka awe einan, djasabra bo a subi Fantasy. Djadumingu bo ta kanta di laman, bo ta. Bo ta nenga toká. Ruman. Bo ta nenga toká. Tabata tin, tabata tin trabou. Anto ku banda lokal, anto ku hende lokal sosteniendo. Anto e kos si ta hopi preokupante, pasobra nos tin banda ainda, nos ta moviendo ainda. Si. Anto mi ta kere tin dos faktor ku ami ta kere ku por ta ku por funshoná. Abo duna mi feedback despues. Uno, fan club. Kaminda di trata na krea un fan club ku ta bai ku bo tur kaminda. Dos, un DJ ku ta traha na radio ku ta toka ku bo den fiesta unda ku bo bai. Tambe. Tambe ta ta kosnan ku por yuda. Kosnan ku por yuda. I atrobe e e produkshonnan mester bon. Bo grabashon mester bon. Ora ku bo. E ta give and take, no? Sí, sí, si bo sí. tin e DJ ku ta Korekto. ku ta tokando ku bo unda ku bo. Segun mi na Kòrsou ta asina ta asina nan ta hasi ku e awaki. Sí. Foral den come back, no? Sí, korektamente. Te bo tin e DJ, bo bisa DJ tal, e ta asosiá ku e banda. Ora ku e banda toka tal kaminda e DJ tambe mester ta ei. Korekto. Pasobra e ta haña trabou. Anto di mes e ta promove e banda. Give and take, no? Korekto, Ami anto ta bo sa pensa. e banda i i i kiko ta bon na Kòrsou ku e kos ta asina vooral den banda comeback. Si. Kada banda tin su fanatikonan. Dus bo fiesta ta dificilmente por bai malo pasobra bo hendenan tei. E asuntu di fan club nan mi ta un ròl. Korekto. Dus ki ta pasa e ora ei ku i e ta hopi lamentabel Giovanni, e ta hopi lamentabel di mira ku awor aki nos tin banda akinan, tin banda di hoben, banda laga nos yama e popular, los fe dje parti di di krioyo, banda popular ku ta gewoon para ketu. E ta para Bo ta ketu. banda ku ta produsiendo, Sí. pasobra nan ta grabando, eh. Korekto. Ku video tambe. Korekto. Sí. Korekto. Anto, pa un banda asina, ku tin músiko, bon músikonan den dje, poko hóben ku tremendo. I, i, i awor aki e parti mes, awor aki ya, tur hende ta papiando di krioyo den e luna ku nos ta aki, pero laga nos masha masha sinsero, e banda krioyo ei tambe, na momento ku di Rincon pasa aki, nan no ta toka regular. No. Farandula ta praktikamente, ya mi no ke bisa morto na Boneiru, pero nos tin ku. Despues djaki ta regata. Nos tin ku bai hasi algu kuné si pasobra e. Meimei djaki djawoki pa regata ta un dep ni un tin nada. Korektamente, un tin nada. Anto un tin nada anto lokal. Pero e banda djafó si ku ta produsí, ku tin su videoclipnan, ku tin e DJ ku ta toka su piesa tantu na Kòrsou komo na Boneiru, e si ta bini. E si ta bini. Anto atrobe un kos tambe ku nos nos ku ta pone ku nos bandanan no ta krese. Un banda ta bini di Kòrsou, un banda ta bini di Aruba, promotornan ta paga nan kantidatnan supstansial di sèn. Na momento ku abo ta kuta banda lokal pidi por ta un tersera parti di lokual ku nan ta pidi, e e, pero no, bo sa, mi tin gastu ku kone ei. Semper te banda boneriano tin ku tira awa den biña. Tira awa den biña, esei so no, pero awoki bo tin ku roba pa bo haña un sèt den e fiesta. Korektamente, korektamente. Anto Anto bo tin un afan di promoshon, bo hone Sí, ke sí, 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 asina ku sigur. ta, Anto papa. einan, einan e farandula, e farandula ta keda práktikamente morto. I pa bo tin un banda awor aki, awor aki lokual ku ta tokando ta entertainment band. Tres kuater hende, entertainment band, ta bayendo redelijk bon na Boneiru, pero verder banda, laga nos bisa banda grandi ku tin, awor aki práktikamente no tin banda grandi na Boneiru mas, pasobra kon bo ta kon bo ta survive? Bo no survive. Pasobra bo no ta toka. Bo no ta toka. Un músiko ta toka e tin ku toka, awor si bo no ta tokando, bo por keda Ensayá, ensayá, ensayá tambe sin toka. E ta, e ta, e ta frustrante, e ta, e ta ferfelu. Si. Tico, laga nos papia di on time, prome cu ora bay laga nos. Si. Si. On time. Si. Esey tabata e bo lastu, bo, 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 bo baby, Si, nos bisa si, bo lastu si. baby. Si. On time tabata, laga mi bisa asina ki e proyekto di mas bunita pa mi musikalmente. El a kuminsá ku un idea, mi ta kòrda e tempu ei a papia ku Gerald Victorina, bon amigu di mi, mi a papia kuné, mi a bisa, bo sa Gerald, mi ta sinti un buraku den farandula na Boneiru. E tempu ei bo tabata tin tòg wèl Grande Frens ta tokando ainda, pero nan ta ègt Come back, tin bo banda tocando, bo sa ta hopi gericht riba come back. Sí, correcto. Tabata tin bandanan cu ta toca ritmo combina, anto tabata tin mester di e banda mei mei. Cu ta toca tur cos. Sí, cu ta toca tur cos. Juisto, sí, juisto. Sorry, ma mira e buraco ey, anto mi di cu Gerald, bo sa mi tin gana di lanta un banda. Gerald cu mi, ok, un hende ora ey cu. Promé hende ka dal den mi kabes ku mi a yegi hasi sierto proyekto kuné den den pasado, ku mi a yegi graba den den produkshonnan di dje, ta defuntu Reino Sicilia, bon amigu di mi. Mi a bai papia kuné tempu ei. Reinald semper tabata un hende hopi korekto, hopi stret. Anto el a bisa mi, Tico, bo sa mi ke bai guera ku bo, Pero e mester bira un kos hopi serio. Mi di ku nan, Reino, bo konosé mi, banda di muzik, mi no ta si wega, disiplina. Te ora nos a kuminsá buska e músikonan, den promé instante tabata mi a buska Lisha, Lisha, Lisha Tomas. Omar Yanga, Omar Yanga, tabata tin Shermanta, Shermanta Frans, e tempo ei Giovanni Wanga tambe ku ta, Giovanni Wanga ta kantando si mi no tin erá woki krioyo, Giovanni tambe a kuminsá. Anto nos a kuminsá tene reunion, anto ku Gino Offerman pa drum. Nos a kuminsá tene reunion, si, nos taban toka parti programá, parti live, etcetera, etcetera. Bo sa, ora ku e kos a kuminsá den reunion, den mi mes mi di, e, e, kiko bo ke bai hasi awor? Bo tin ku bai hasi diferente pida pida kos, bo tin ku bai kumpra un keyboard, bo tin ku bai investeer den e koki pa bo por logra. Ma wak un keyboard, nos a nos a kuminsá programá, mi tabata haña piesa nan drechá kaba buska riba internet bo mester bo ta buska e standard midi file ei, pone riba keyboard, nos a tin un par di kos drecha nan mas o ménos, nos a kuminsá train, banda a kuminsá zona. E ora tabata tin komo kantante ami ta ami ami ta mi mes tabata kanta, Sharmanta ku Lisha, Gino riba drum, Omar riba bas. Nèt na e momento ku nos A kabi sali, Omar a wòrdu aserká p'e bai forma parti di Kashé na Hulanda. Esei ora nos tabata tin un, mi di e e, kaba nos ta kabi sali, mi kisa Omar a toka nèt un toká ku nos. Omar a aserká mi bisa mi ku lamentablemente e tin ku bai Hulanda. Te ora nos a kuminsá nos ta bisa ok, ya, un kos nos ta bai hasi nos ta usa e bas programa ei pa nos pa nos por sigui bai. En ta zona ku e sabor ku e bas live ta ta zona. Nos a sigui bai asina. Entretanto Reynold tabata tin un aparato ku e tabata usa pa grabashon. Anto nos a disidí di en bes di usa e outputnan di e keyboard, nos ta pasa nan riba e mashin ei. Anto ta usa e keyboard komo piano so, piano live. Sí. Anto e mashin ta hasi e sobra e trabou huntu ku Gino live ei ora ei. Despues tabata tin un bia ku Kashé a bin toka na Boneiru, anto ora ei m'a pensa mi di, pero mi di ku Reynold, pero Omar t'ei, ke tal nos graba e basnan hinka nan ei den? Nos a kuminsá ku un konsepto ku ami persoonlijk mi no tabata konosé, di graba e bas live, pa e bas ei zona live. Te ora ei Omar a bini, nos a sinta henter un dia, fo'i meinta te anochi graba tur e piesanan. Einan bo a ripará ku e koló dje banda kambia tambe. Sí, bo ta sinti un beno. Koló dje banda kambia. M'a buska un par di sampler nobo di kampana ku konga pa e keyboard, ke men di nos piesanan nos tabata laga nan zona hopi hopi bon. Entretanto nos a hala Zuli bin aden. Zuheli Marchena, ora mi ta cantando cu un front, algo nobo tambe, pa ki banda un front di tres hende muhe. Zona tremendo, zona tremendo. Despues di esey, Sherman ta ta tin cu bandona e banda, e ora e keda Lisha cu Zuli. Nos a sigui toca, Reynel a bini cu un otro machine cu tabata mas miho cu esun cu tabata tin, e tabata mas facil pa traha cune. E banda keda crece, crece. Nos tabata haña toca, nos tabata toca tur weekend, happy hour nan. Si, conta nos di e experiencia de toca na unda cu unda boso a toca, boso a move. Nos a toca na Flamingo Beach, diferente bia, City Café e tempo ei. Nos a sigui toca pa bou aya na E restaurant dilanti di e gym ku tin na Hato ya. Restaurant einan. No sigui toka. Mi ta kòrda e nòmber awor aki for e kabes. No sigui toka einan. Na Eddie's Restaurant. Eddie's, ya. Korekto. Nos a toka einan. Diferente fiesta di kas. Nos tabata toka kasamentu. Tur weekend? Si. Mas ku un banda, mas ku un banda. Si. Nos a bai toka na Kòrsou. Anto bo sa e parti ta prèt, no? Laga nos ta masha masha sincero. Bo ta yega como banda, bo sa bo sa bo calidad, anto nos a yega na Corsou pa toca, yo laga e gai nan ta tende mi, e gai dje otro banda di Corsou. Nan a yega, nos a tin un sound check atardi pa nos bay toca na un fiesta priva. Nos a wordo busca pa bay toca na Corsou. E gainan ke bin sound check. Sound check. Nos ta sinta ta scucha nan. Ami ami sa gusta bisa bo sa hende ta toca malo. Nan ta toca diferente. Bo level nan ta un tiki un tiki otro. Ora ku nos a bai sound check, e menernan aki tabata bai. Ora ku nos a kuminsá sound check, nan a bin paden bèk. Anto, bo sa nan no a verwagt e. Nan no a verwagt e. I trouwens, mi a lubida e bisa, Reynold mes tabata nos tékniko. E mes tabata mix pa nos. Sí, sí, sí. Zona tremendo na Kòrsou. Zona tremendo, te ku nos a wòrdu buska un di dos bia, pa e mesun grupo ku a buska nos pa bai toka e prome bia, nos a bai toka un di dos bia. Pero manera mi a bisa bo, nos a toka diferente kaminda, nos a toka Tera Kora Ranch, nos a higi toka fiesta mano mano ku Q-Sign, mano mano ku Era, mano mano ku Gio, Tsunami, nos a toka den Sporthal. Ke men ke banda chikitu ei. Pero bo sa Tico, e kos aki tabata the right time at the right place. Paso bo tabata tin ya kaba bandanan ku tabata ègt dirigí na un género, anto bo sa bin kompletamente variá. Anto e koi tabata un bòm kompleto. Korekto. El a e koi a pas. Ora bo nos tabata, ora ku hendenan tende, i kiko nos tabata hasi? Hopi relashon públiko tambe. Mi tabata bai, mi a kumpra un kámara chikitu, mi tabata bai mi mes ta den kantamentu saka e kámara tira potrèt. Kiko e kos a bira un kek ku despues di fiesta di on time òf despues di un toká di on time mi tin ku subi riba Facebook pa mi mira mi potrèt, Tico bin saka nos potrèt. E kos a bira un hit kompleto. Anto bo sa nos tabata toka, por ehèmpel, mi por ku ehèmpel, ora nos ta toka happy hour na Flamingo Beach, no ta tin kaminda di buta outo eifó. E lugá tabata gewoon yen yen di hende. Te ku ki dia ei Lisha a hasi un wega riba Facebook, Ken ke mira un time atrobe? Hendenan a kuminsá yama mi bisa mi, Hey, mi tin kasamentu, boso ta kuminsá atrobe? Nos ta den proseso pa bai. Sí, nos ta den proseso. Interesante. Sí, lamentablemente Reina a bai laga nos. Reina a bai laga nos. Reynold tabata tin e piesanan wardá. Pero nos tin un bastant awor aki ku e piesanan t'ei ku nos tin ku bai wak awoki pa nos graba di nobo. Nos tin bai graba di nobo, drecha e piesanan pa nos por tira manera un dos presentashon. Nos a bisa tambe nos ke hasié na honor di Reynold ku tabata ègt un di e Tami ku ne tabata Un de dirigí e banda. pilarnan, sigur, Sí, sí, sigur, sigur sigur. ku sí. Reynold tabata e, laga nos bisa, road manager, e parti organisatorio. Ta un persona ku mi por a konta kuné semper i ta p'esei ta nos, na su honor nos ke bai lòs un par di toká, pasobra esei tabata un soño di dje tambe pa nos bole presentá. Lamentablemente e no, e no t'ei mas pa e, pa e por. Make si mei ku nos pero nos ta bay hasi e presentashonnan si. Nos tin nos tin video di on time nos tin video di on time laga nos bay pasa un pida video di on time pa tur esnan ku a biba e tempu ey bo sa a re a tabata den e ambiente e tempu ey anto keda pendiente so on time lo ta bek un djis ke men di ban wak un pida ban wak un pida di on time. Nos a wak un pida di On Time. Pa tur esnan ku ta pendiente di esei, ya boso sa, esaki ta primisia. Bai deze On Time lo ta bek riba kaya pa un par di presentashon. Sí, nos ta bai hasi nos bèst pa nos tin e konstelashon kompletu. I ora mi papia di kompletu, nos ta ègt pensando tambe E tres pa mucha wak. muhé den front. Sí, i huntu ku Dennis tambe, por sierto, ku ta ku ta formando, ku ta te último tabata forma parti di On Time. Ya. I un dje mucha muhé no ta na Hulanda ora aki, pero nos ke hasi e kos manera ke tabata ta pa tur kos zona manera antes, pa tur Sigur. hende por rebiba e pasado, pa nos pa bo mira lokual ku tabata tin antes. Anto ken sa ku por ta despues di esei nos por disidí di den forma di proyekto pa lòs un par di toká mas pa atrobe pa pa e públiko ei ku ta pidiendo e e e parti ei. Sigur sigur. Dus ban nos ta ban positivo pa nos Kon ban por laga wak ku kon por nos laga. por por hasié. Sí. Nos ta yegando final, nos ta yegando na final di e programa. Esei ta e E bo baby ku ta on time ok kiko ta bo plannan pa futuro na mi puntra bo esaki tòg bo plannan pa futuro. Bo sa Giovanni pa ku musika awor ki mi ta tokando huntu ku ku Almar Nicolas den e kor di di misa di playa. Ah ok ok. Nos tin esei mi ta hasiendo vast awor aki ku mi ta disfruta por sierto hopi di dje. Nos tin diferente planes pa cu e parti di gospel. Manera mi a bisa bo tambe tin e parti di on time cu nos nos tin cu bay wak kico ta kico. Por cierto den mei mei ei tambe mi a cuminsa move ratu ratu cu cu Nel y su grupo tocando crioyo cu tambe mi ta disfruta masha masha hopi di dje y vooral cu un maestro di crioyo mane Nel Piar. Ora cu e coy ta zona, ta esun real ta zona ey. Ke men di e coy ta zona tremendo. Anto, ya, ken sa, por ta tin kalke proyecto, por ta mi por tin e placer di toca hunto cu bo tambe den kalke proyecto cu bo tin. Sigur. Esey nos ta nos ta ban wak kico ta. Bo mester sa, musico ta universal, nos no sa na unda ta cuminsa, nos no sa na unda ta caba, dus. Nos ta ban sigui sigur ku si si ku ku kalke proyekto ku presentá. Hopi great Tico, hopi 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 danki pa e di dos parti aki tambe. Danki pa bo tempo. Nos a bisa ke sigui los éxitos pasobra ku manera mi ta mira aki bo ta un freelance ke mi ta bai buska bo drechi. Nos ta tende, nos ta ei. Danki papa. Danki, danki, danki. Feliz anochi, tot e siman ku Dios ke.